Hello, moi naam Hikon, apni khan saise Hornbill TV. Green Park te nutun adventurous aru amusement features add kurina public khan nimite November 2 pra khuli dishe. Green Park to ekta recreational jaga ase, families khan nimite quality time spend kuribole. Etu sal age te Green Park to ekta private entertainment company ke lease out kuria piche te park ke kisim kisim activities khan add kuri ase. Hornbill TV ke kotha kuria homoi Green Park laga CEO Yanren Kikon pra koishe ki tai khan nutun features khan add kuribole ase, jaga to family friendly banabole koshish kuri ase koishe. Poila aro etia laga park saile difference bishi dikhi pai ase, bacha dangor sob karne alag alag activities banai kena. Ahibi ami khan etu park laga aro nutun ki ki changes ase sabo ami khan laga reporter Sumo logote. Yate moikhan, moi la wife logote mili kena moikhan etu Green Park tu manage kuri ase. Aru moikhan Green Park tu November 2nd te operational kura shuru hoise. Tena thaka tu manu enaka bishi encourage hoi kena ase. Aru yate moikhan activities khan tu etia kura tu moikhan zip line khan ase, ATVs khan ase, shooting range khan, boating, children's park etu khan ase. To etia moikhan currently etu equipments cholai kena operate kuri ase. To moikhan bi eni response khan sai kena khushi paise, ena kuri kena moikhan some aru new activities pipeline te ase. So probably next 1-2 months te olai jabo. To moikhan jet ski type bi ekta launch kuribole ase. Aru ena kurina moikhan paintball khan bi shuru kuribole ase. Aru moikhan la opening khan toh moikhan Monday toh off thake. Ena kurina Tuesday to Sunday thake, 10 to 5 winter te. Aru summer te 10 to 6 hobo. Aru Sunday toh every time after church 12. Etu kuri aru moikhan laga bitor te khali games khan he nohoi kena stalls khan bi ase. Moikhan main cafe ekta ase thik island te, aru moikhan stalls around 10 stalls ase. To ena manu ke bi eni moikhan encourage kura toh asol moikhan bahar para toh bhat toh anibo nade. Outside food not allowed ase. To ahi mon jaise koile toh bitor te to ki ki requirements khan lage yate sob pai. Toilets, water supply, restaurant, bhat khan ki ki ase, moikhan yate park la bitor te sob provide kuribo. Aru moikhan etu park project kura toh moikhan family park na project kuri ase. Etu karne moikhan etu liquor aru etu tobacco products khan moikhan entertain nokure. So kun kun ahibo mon jai, etu family friendly environment ase. Etu karne yate visit kuribole aha khan bi etu moikhan etu restrain kuri ase na, alcohol aru tobacco products khan. Etu khan ase aru moikhan la etu park la bitor te mini ATM bi ekta ase. In case poisa khan kiba asile toh moikhan already ATM ekta set kuri kena ase, etu la facilities bi yate cholabo paribo. After this renovation of this Green Park, our children have a lot of different items to play, and so we are having a good recreation time during this weekend. So it's very thankful to the department also, horticulture department, as well as this caretakers and all. So we are very blessed to have this Green Park, as well as for the entire general public of Dimapurian and this Nagaland.